oral tablet di malam hari yang tadi saya lihat di beberapa resep yang ada di rumah sakit kami kebetulan, kemudian dikombinasi dengan garam Inggris. Tetapi kalau misalnya dia diresepkan bisakodil tablet, kemudian lupa minum, pakai yang suppositoria, bisa tidak? Kalau kita lihat tadi farmakokinetiknya bisa, tetapi memang akhirnya perlu waktu untuk memasukkan suppositoria dan menunggu semua isi perut itu keluar ya, untuk kita mulai melakukan tindakan endoskopi. Jawabannya tetap bisa. Bisa ya Bu ya, walaupun pasien lupa menggunakan alat puasa ya Bu. Baik, satu lagi Bu Tuti, menyambung nih Bu yang tadi dari apoteker Rahma Danisyah. Pertanyaannya itu adalah obat konstipasi kalau untuk anak-anak, karena anak-anak juga biasanya sulit mengkonsumsi sayuran atau juga sulit minum ya Bu ya. Jadi kadang-kadang anak-anak mengalami konstipasi. Nah kalau untuk anak di bawah 2 tahun nih Bu Tuti, bagaimana caranya memilih terapi yang cocok untuk anak-anak tersebut dan terapi yang tepatnya seperti apa? Silakan Bu Tuti. Permasalahan anak, ibu hamil itu kadang-kadang suatu khusus ya. Kita kadang khawatir sekali anak-anak ini terjadi sesuatu, obatnya salah, apalagi kalau lagi hamil gitu ya, anak pertama itu dijaga benar gitu. Nah pada anak pilihannya apa? Obat kita itu cuman balok laksatif, kemudian ada osmotik dan ada stimulan. Paling itu mainnya cuma 3 ya. Sekarang anak itu maunya suka rasa atau anak itu tidak bisa minum obat dan harus dimasukkan supo seperti supo gitu ya. Tapi untuk anak kurang dari 2 tahun itu sebenarnya sangat rentan. Kalau kita lihat di indikasi dari laktulose, indikasi dari dulkolak, kalau dulkolak sudah pasti tidak bisa ya. Artinya memang kalau dilihat di literatur juga tidak bisa diberikan untuk anak yang kurang dari 12 tahun. Jadi pilihan yang paling nyaman sebenarnya laktulose itu nyaman. Kalau misalnya sampai laktulose tidak memberikan efek, memang harus dirujuk ke dokter. Biasanya dokter akan memberikan gliserin. Jadi semua bentuknya cairan. Tapi menurut saya yang paling nyaman memang bentuk sirup ya. Bisa diminum dan rasanya nyaman. Kita sudah tahu sediaan kita juga cukup banyak yang mengandung laktulose. Mungkin itu Bu Lucy. Iya benar sekali sih Bu Tuti. Karena kalau pada anak-anak ini kadang mungkin masalahnya tidak seberat yang dikhawatirkan orang tua. Kadang-kadang orang tua yang bertindak yang berlebihan ya Bu ya. Saya juga punya pengalaman waktu itu anak saya kebetulan memang minum susunya kuat sekali dan sulit sekali BAB sampai tidak bisa mengejan juga sulit. Jadi pilihan terapinya ya tadi seperti Bu Tuti sampaikan. Baik, ini bisa untuk 6 bulan Bu. Bisa untuk 6 bulan ya Bu ya. Iya. Berarti aman untuk digunakan pada anak dengan usia 6 bulan. Nah, teman-teman apoteker nanti pada saat praktek, apabila ternyata ibunya khawatir terkait dengan anak yang seharusnya kan kalau defekasi setiap hari ya Bu ya, yang normal ya, dan bila itu tidak terjadi, itu bisa diberikan terapi untuk anak 6 bulan. Baik, kembali ke Ibu Reni. Apakah Ibu Reni sudah ada di tempat? Ibu Reni? Ya, Ibu Reni, tadi ada telepon sebentar ya Bu Reni ya. Ya, ini ada pertanyaan dari beberapa teman sejawat lagi nih Bu Reni. Ada satu pertanyaan dari teman sejawat yang menanyakan adalah kalau untuk pasien yang berhenti merokok Bu, pasien yang berhenti merokok, tapi dia sudah mengikuti anjuran untuk berhenti merokok, tapi masih batuk terus-menerus. Nah, ternyata pasien ini batuknya juga tidak hanya batuk yang biasa, batuk karena flu, tetapi juga dia mengalami batuk karena penyakit penyerta, yaitu TBC. Nah, kalau menurut Ibu, selain memberikan obat TBC ini, obat batuk apa nih Bu yang bisa diberikan rekomendasi kepada pasien tersebut untuk intervensi kita sebagai apoteker? Silakan Bu Reni. Memang ada beberapa obat yang obat pasien-pasien dengan TB ini tadi sudah tidak merokok ya, sudah berhenti merokok, cuman menggunakan obat TB ya. Jadi
ada beberapa yang memang harus kita kaji lagi dari pasien tersebut. Apakah memang pasien ini punya faktor genetik yang memang ada atau yang dialaminya. Kemudian juga kita kaji juga obat TB yang diberikan, ya. Kemudian dari obat TB itu mungkin ada tidak efek samping yang dirasakan. Kalau memang sampai dengan sampai dengan mengganggu sekali untuk batuknya, mungkin kita lebih awal diberikan obat batuk yang ringan, ya, untuk pasien TB. Kalau memang tetap menetap gejala batuknya, mungkin bisa kita sarankan untuk kembali atau konsul kepada dokter lebih lanjut untuk langkah pengobatannya. Baik, terima kasih Bu Reni. Memang karena batuk itu tidak hanya karena satu gejala ya Bu ya. Memang banyak yang perlu kita lakukan assessment, banyak yang perlu kita bicarakan dengan pasien sehingga nanti tata laksana batuk itu akan menjadi tepat sesuai dengan penyebabnya dan kita bisa memberikan intervensi atau rekomendasi tepat dengan benar. Baik, karena waktunya memang sudah tidak cukup lagi, sebelum kita mengakhiri acara, saya mohon kepada masing-masing pemateri untuk memberikan take home message nih kepada teman sejawat apoteker yang mengikuti seminar online hari ini terkait dengan tata laksana batuk, terkait dengan laksatif pemilihan untuk konstipasi, apa yang ingin disampaikan take home message masing-masing pemateri. Dimulai dari Ibu Tuti terlebih dahulu. Baik. Tidak terasa sudah di akhir acara. Saya berterima kasih untuk kesempatan pada sore hari ini. Pada intinya bahwa swamedikasi dari apoteker itu sangat penting, tidak hanya untuk menjual obat, tetapi bagaimana memberikan advice untuk kepada para pasien, dan diharapkan para apoteker terus dapat melakukan update keilmuan, dan semoga penata laksanaan konstipasi hari ini dapat bermanfaat bagi sejawat sekalian. Jangan lupa collect, assess, plan, kemudian implement. Itu take home message saya. Terima kasih. PCC ya Bu ya. Baik, kepada Ibu Reni dipersilakan. Ya, baik, terima kasih sekali. Saya sangat senang dalam berbagi atau sharing dalam webinar kita sore hari ini. Ya, ini menandakan bahwa apoteker ini memang sangat perlu untuk menggali ilmu, kemudian sharing dalam hal yang terkait dengan pelayanan. Jadi apoteker ini berada dalam posisi yang sangat ideal untuk menilai dan membantu pasien nih, ya, yang berobat di fasilitas kesehatan, juga membantu atau dalam hal memilih produk obat batuk, kemudian juga melakukan atau memberikan assessment atau memberikan juga swamedikasi untuk pengobatan diri sendiri, serta juga mendorong pasien jika memang terjadi hal-hal atau adanya hal yang tindak lanjut atau bertambah parah terhadap batuk, sehingga ini yang perlu kita lakukan. Dan apoteker sekarang ini memang saya lihat sangat-sangat kritis dan sangat-sangat juga ingin majunya tinggi. Dan tentu kalau kita yang bekerja di rumah sakit, nomor satu adalah patient safety atau keselamatan pasien, itu yang paling diutamakan. Apalagi di era COVID ini, peran kita sebagai apoteker itu sangat dinantikan oleh para teman sejawat kita yang ada di lapangan. Sekali lagi saya sangat appreciate dengan apoteker kita. Mudah-mudahan kita nanti ke depan semakin semakin semangat untuk melakukan pelayanan kefarmasian. Terima kasih Ibu Lucy. Ya, terima kasih kepada pemateri kita, Apoteker Reni Septini dan Apoteker Tuti Sriwayuni. Terima kasih kepada teman sejawat semua yang sudah mengikuti acara seminar online, dan saya ingatkan kembali kepada teman sejawat semua, sebelum teman sejawat semua meninggalkan, jangan lupa mengikuti post-test melalui link apoteker.or.id. Baiklah teman sejawat semua, sampailah kita di session terakhir. Kami dari panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada pemateri dan teman sejawat yang hadir dalam seminar online kali ini. Hari ini Sabtu tanggal 19 September 2020. Awali dengan basmalah, akhiri dengan hamdalah. Semoga ilmunya berkah, menjadi lentera setiap langkah. Sampai jumpa teman sejawat di acara seminar online berikutnya. Salam.
Terima kasih kami ucapkan kepada para pemateri yang telah membagikan ilmunya dan sangat bermanfaat bagi kami, Apoteker Indonesia. Tak lupa juga kepada moderator yang telah memandu acara secara baik sampai dengan selesai. Sejawat apoteker dipersilahkan untuk melanjutkan kegiatan dengan mengisi post-test melalui tahapan sebagai berikut. Masuk login ke akun webinar, klik event yang diikuti. Pilih event dan klik ikuti tes. Jawab pertanyaannya sampai nilai 80. Jika belum mencapai batas minimal, silakan ulangi sebanyak 5 kali. Tunggu penyaluran SKP-nya. Jika telah disalurkan, klaim SKP dengan klik tombol klaim SKP. Dengan berakhirnya seminar online kita yang ke-59, kerjasama pengurus pusat Ikatan Apoteker Indonesia dengan Sanofi Consumer Healthcare yang didukung penuh oleh PT ISWI Penerbitan, kami seluruh jajaran panitia mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila masih terdapat kekurangan dalam penyelenggaraannya. Selamat beraktivitas, jaga selalu kesehatan, berikan pelayanan yang terbaik kepada pasien, dan jadikan diri kita bermanfaat untuk masyarakat. Tetap tersenyum dan selalu bersyukur. Jangan lupa bahagia. Sampai berjumpa di seminar online berikutnya.